اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь буюрса, бизин динибиз нечик агьамият берген тазалыкъгъа, шону гьакъындан айтайым. Бухари, Муслимде бар гьадис. Анас радияллагьу ангьу айта: «ما مسست ديباجا ولا حريرا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم». Мен, деп айта, не дарайдан этилген опуракъ болсун, яда оьзю дарай, гьарир, шёлк деп айта, шёлк болсун, бирине де тиймедим Пайхаммар алайгьиссаламны къолундан юмшакъ затгъа, дей. Шолардан да юмшакъ эди Пайхаммарыбызны къолу, дей. Артындан айта: «ولا شممت رائحة قط أطيب من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم». Мен, деп айта, бир керен де арив ийисни ийислемедим Пайхаммар алайгьиссаламны ийисинден, дей. Бу англата бизге тазалыкъ имандан экенин, муъмин адам таза болмагъа тарыкъ экенин, опурагъы таза болма тарыкъ, къаркъарасы таза болма тарыкъ, оьзюню турагъан ери, уью, тюкени, бар заты таза болма тарыкъ экен. Нафсы таза болма тарыкъ, ою таза болма тарыкъ муъмин адамны. О кюйде гёз алгъа алгъан цели, гёзлеген заты таза болмагъа тарыкъ. Бары да заты муъмин адамны. Ислам дин бизин шу кюйде тазалыкъгъа чакъыра. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «خمس من الفطرة: الختان والاستحداد وتقليم الأظفار ونتف الإبط وقص الشارب». متفق عليه. Беш зат бар пайхаммарлардан бизге гелген, алдынгъы пайхаммарлардан суннат этмек: авратын тазаламакъ, тырнакъларын гесмек, къолтукъ тюплерин тазаламакъ, мыйыкъларын къыркъмакъ, дей. Бу суннатлагъа къарагъан адам эс эте ислам дин нечик агьамият бергенин адамны суратына, ай, адамгъа. Ай, адам оьзюню суратын арив тутмагъа тарыкъ, башгъаланы уьлкютердей болмагъа ярамай. Биринчи Пайхаммар алайгьиссаламгъа тюшген Къуран аятлардан Аллагь айта Суратул Муддассирде: «وثيابك فطهر», гьей Пайхаммар, сени опурагъынгны, гийимингни тазала, дей. Ай, мушриклер тазаланмай болгъанлар. Аллагь Пайхаммаргъа тазаланны буюра. Шолагъа пример бол, дарс бол, уьлгю бол, дей. Къардашлар, ислам динде тазалыкъ адам сюйгенни этип, сюймегенни этмей къоягъан зат тюгюлдюр. Ислам дин бизге буюрагъан зат этмесе, савабындан инсан магьрюм къала. Огъар мисал, намаз жувунмакъ, намаз къылагъан адам. Намазны шартларындан намаз жувунмакъ. Жувунмасанг, намазынг болмай. Бу бизге англата тазалыкъ уллу ерде экенин, адам бек уьстюнде ишлемеге тюшеген экенин шо тазалыкъны уьстюнде. Бусурман тюгюл адам ислам динге гирсе, чайынмагъа, киринмеге борч бола. Муъмин адам оьлген заманда жувмагъа борч бола. Бу бизге англата тазалыкъ бизин динибизде адамдан айрылмайгъан экенин, оьлгюнчеге, гьатта оьлгенде де. Шо кюйде ислам дин тазалыкъны динидир бары да янындан. Къаркъарасын тазаламакъ, гьакъылын тазаламакъ, юрегин тазаламакъ, о кюйде айланасын тазаламакъ. Шо кюйде бизге борч бола тазалыкъны болдурмагъа юртубузда, орамларыбызда, хоншуларыбызгъа бакъгъан якъда. Дазувум мени уьюмню дазуву болмасын, янгыз тазалайгъан ерим. Мени дазувум бары да ер, мени айланам. Тазалыкъ деген не затдыр? Адам бир затгъа агьамият бермек, шону насындан сакъланмакъ, шону арив гёрсетмек, башгъа адам къарама сюегенде йимик, гёрмеге сюегенде йимик болмакъ. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Тазалыкъ иманны яртысыдыр», – дей. «الطهور شطر الإيمان», – дей. رواه مسلم. Бизин динибиз тазалыкъны уьстюнде къурулгъандыр. Бизин динибиз эдеплер салгъан адамны къаркъарасына бакъгъан якъда, тазалыкъда. Бир де дин ёкъдур гюнде беш керен тазаланагъан бизин ислам динден къайры. О кюйде уьйге бакъгъан якъда салынгъан эдеплер бар бизин динибизде. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «نظفوا أفنيتكم ولا تشبهوا باليهود». حديث حسن. Сизин уьйлеригизни алдыларын тазалагъыз, дей Пайхаммар алайгьиссалам. Жугьутлагъа ошамагъыз, дей. Ай, Пайхаммарны вакътисинде жугьутлар тазаламай болгъанлар. Къардашлар, уьйню алдын тазаламакъ Пайхаммар алайгьиссаламны машгъул этген буса, шогъар агьамият берген буса, уьйге бакъгъан якъда нечик болма тарыкъ Пайхаммар алайгьиссалам? Уьйде яшайгъанлагъа бакъгъан якъда нечик болмагъа тарыкъ? Бир де шек ёкъдур, тазалыкъ ислам динде бек агьамиятлы затлардан, борч затлардандыр. Аллагь Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». Гьакъ гертиден де, Аллагьу Таала оьзюгер кёп тавба этегенлени сюедир. Артын булан айта, тазаланагъанланы да Аллагь сюедир, дей. Къардашлар, мунда Аллагьу Таала тавба этегенлер, оьзюгер къайтагъанланы да, тазаланагъанланы да урушдурду. Тенг этди. Бу бизге англата, тавба нечик гюнагьланы тазалай буса, тазалыкъ да гюнагьланы гечмекге себеп болагъан затдыр. Белгили хабарлардан, Муслимден бар токъташгъан гьадис бу да. Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде бир къатынгиши болгъан, даиман масжидни тазалап турагъан. Башгъа эсгерилмеген, о къатынгиши кёп намазлар къыла эди, масжидде олтуруп кёп Къуран охуй эди деп эсгерилмеген. Масжидни тазалай. Пайхаммар алайгьиссаламны масжидин тазалай. Айланып, шону ичине тюшген зат, къырайларына тюшген затны алып, иши масжидни тазаламакъ. Пайхаммар алайгьиссалам бу къатынгишини гёрмеген заманда, тас этгенде сорагъан: «Къайда бу къатынгиши масжидни тазалайгъан?» – деп. Асгьаблар айтгъан: «Гьей Пайхаммар, ол гечинди», – деген. «Я магъа неге айтмадыгъыз?» – деген Пайхаммар. Асгьаблар айтгъан: «Я гече гечинген эди, сизге айтмагъа сюймедик», – деген. «Ай, сизни инжитмейик», – деп айтып. Ай, асгьаблар о къатынгишини ишин ончакъы уллу гёрмеген. Башгъа масжидде гелип тазалап турагъан адам деп шулай уллу гёрмеген. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Къайда, шону не ерге гёмгенсиз, мени шонда алып барыгъыз», – деген. Асгьаблар булан барып уьстюнде намаз къылды, дей, Пайхаммар алайгьиссалам. Къарагъыз, къардашларым. Бу бизге англата, ислам дин янгыз намаз къылмакъ тюгюл, ораза тутмакъ тюгюл, янгыз гьаж къылмакъ булан, умра къылмакъ булан битмей, къардашларым. Къуран охумакъ булан битмей, садагъа этмек булан битмей. Адам оьзюню турагъан ерин тазаламакъ, оьзюню олтурагъан ерин тазаламакъ да ибадат. Арив ийисли болмакъ да, бу да ибадат. Адам опуракъларын тазаламакъ, шу да ибадатдыр. Шо кюйде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам агьамият берген бек тазалыкъгъа бары да янындан. О кюйде бизин динибиз орамлагъа, ёлгъа бакъгъан якъда салгъан эдеплер бар. Ол эдеплерден гишини инжитеген затны ёлдан тайдырмакъ, гишиге зарал этмеге себеп болагъан затны ёлдан тайдырмакъ. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «وتحيط الأذى عن الطريق صدقة». رواه مسلم. Ёлдан гишини инжитеген затны тайдырмакъ да садагъадыр, дей. Ай, сагъа садагъа этгенде йимик савап бола шону тайдыргъанлыгъынга. Бары да зат инсанны инжитеген ёлдагъы. Сюйсе сынгъан шиша болсун, яда буса бир терекни бутагъы болсун, тегенек болсун, яда нажас зат болсун. Къардашлар, тазалыкъ адамны женнетге элтеген затдыр, имангъа чакъырагъан затдыр. Амма иман буса адамны женнетге элтеген бир ёлдур. Тазалыкъ Аллагьу Таала да, Пайхаммар алайгьиссалам да сюеген затлардандыр. Тазалыкъ янгыз шол ишни башын тутгъанлагъа хас тюгюлдюр. Бары да халкъны иши бу. Бары да халкъ шугъар жаваплы. Тазалыкъ гьар бир аврувлардан сакълай адамны. Тазалыкъ болмаса, тюрлю-тюрлю аврувлар болмагъа себеп бола. Бир-бир адамлар къырыйында мусор ташлайгъан зат бар буса, шо ящикге ташламай, алып къырыйына ташлай. Бир затны ашай, иче, машинни терезасындан къыргъа ташлай. Къардашлар, иманы камил адам шу затны этип болмас. Бизин авлакъларыбызгъа къарайыкъ чы, нечикдир? Ёлдашлары да булан чыгъа авлакъгъа, шашлыкгъа чыгъабыз деп. Нечакъы да арив ер, барма ярайгъан ер, йылны башында барасан, йылны ахырында шо ерге барма ярамай дагъы. Чирикге. Ярамаймы бизин затыбызны бизин булан алып гетмеге? Бизин насыбызны. О кюйде мусорлар юртда ташлайгъан. Ёлдан туруп билесен мусоргъа барагъанынгны. Неге ташлай туруп юрюй? Шону ерине барып ташламай шону. Аллагь рази болсун шо мусорланы гьайын этегенлеге, ким буса да. Яда буса булакъда сув алмагъа бара. Шо аралыкъда машинни ичин тазалап бите. Бары да насын шо ерге тёге. О ердегилер ону булакъ да салгъан, ону тазалама тарыкъ. Бу нечик затдыр? Ислам динми дагъы шу? О кюйде, къардашлар, шу ягъадагъы зыратлар, бизин бетибиз, гирип гелеген ер, 15-20 къап мусор жыйылгъан шонда. Ярайгъан затмы? Ашай, иче, шонда еринде къоюп гете. Къардашларым, Аллагь сюегенлерден биз болмажакъбыз шу кюйде болсакъ. Мунда айтды чы, Аллагьу Таала тазаланагъанланы сюедир деди. Аллагь сюймейген адам болуп токътай чы, шолай англашыла чы шундан. Тазалыкъ юрютмейген адам. Аша, ич, сени насынгны ал. Башгъа адамлагъа уьлгю бол, пример бол. Машининге сал, кисанга сал, тек къыргъа ташлама насынг. Сенден башла. Яман пример бол адамлагъа, башгъалагъа. Умар асгьаба деп айта, Абу Мусаны динни ишлерин уьйретме деген заманда айтгъан: «Сен оланы тазалыкъгъа да уьйретерсен», – деген. О кюйде, къардашлар, бизге тазалыкъны уьйретмеге борч бола. Бизин агьлюлерибизге, яшларыбызгъа. Бу янгыз айтылып къалагъан сёз тюгюл. Яшлагъа уьйретме тарыкъ шо бир тутмагъа тарыкълы ёл экенни. Юрюмеге тарыкъ шо ёл булан, гёрсетме тарыкъ. Айтып къойгъан булан болмай. Уьйретме тарыкъ тазалыкъ ислам динден экенин. Бусурман адамны, къардашларым, бети, сураты бары да янындан ярыкъ бермеге тарыкъ. Бизге къарап башгъалар пример ала, дарс ала. Адам тил булан да бола динге чакъырып, иш булан да бола. Тилинг булан насигьат этесен, ишинг булан гёрсетесен. Бир зат болдуму, насигьатынг, шону ёлгъа ташлама. Жыйып гёрсет. Таза болсанг, къырдан гелген, гёрген адам, иманы осал адам динни сюежек. Бизин динибизни ахтаражакъ. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин динибизни артына тюшюп юрюмеге. Аллагьу Таала оьзю сюегенлерден бизин этсин, тазаланагъанлардан Аллагьу Таала бизин этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.